Аԥсны аҳәса реидгыла аԥҵоижьҭеи 5 мза роуп иҵуа, аха ари аамҭа иалагӡаны имҩаԥго ауснагӡатәқәа маҷым ареспублика аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Аидгыла қәыԥш ахаҭарнакцәа ирылшахьеит Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыбжьара аимадара бзиақәа рышьақәыргылара. Мы очень рады, что мы приняли участие в создании Союза женщин Абхазии. Благодарим вам за то, что вы создали такую организацию, и вот этот вот праздник этому подтверждение. То, что вы сейчас делаете, это история, это традиции. Аусмҩаԥгатә официалтә хәҭа иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Ҳара иҳарҿиаз «Адунеи» захьӡу аконкурс иалахәыз ашкол хәыҷқәа рҟазара аадырԥшит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: ажәеинраала аҩра, асахьаҭыхра, анапкымҭақәа рыҟаҵара уҳәа. Аҳәса реидгыла ахантәаҩы Викториа Хәырхәмал иазгәалҭеит рыгәҭакқәа зегь рынагӡараҿы атәыла анапхгара еснагь ацхыраара шрырҭо. Илҳәеит ԥхьаҟагьы иазгәаҭаны ирымоу шырацәоу. Иҳазцәырҵуа аидеиақәа рҿы ахаҵгылара аҳәынҭқарра ишҳанаҭо, зегь раԥхьаӡа иргыланы, иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Иахьатәи аныҳәа, ҳара иҳарҿиаз «Адунеи» ҳәа изыхьӡу апроект аиҿкаараҿы ахаҵгылара ҳазҭаз Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Владимир-иԥа Бигәаа. Иара иахьа ара дыҟаӡам, аха иара иџьабаа абра иадуп. Уи насыԥ дууп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, избанзар ауаҩԥсы агәҭак бзиақәа анимоу, аҳәынҭқарра иахәо, иахьатәи аԥеиԥш, уаҵәтәи аԥеиԥш арҿиара, аизҳара, аус анузцәырҵуа, ахаҵгылара аҳәынҭқарра аҟынтә иануоуа, ҳара Аԥсны аҳәса реидгыла ахьӡала, хаҭала сыхьӡала, даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит иахьатәи апроект ахаҵгылара ахьарҭаз. Џьгьарҭатәи абжьаратә школ аҿы акыр шықәса раахыс иҟамызт аҵаҩцәа аспорт рҿы ахьазыҟарҵоз аҭыԥ. Ашкол анапхгара иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, атәыла ахадас иҟаз Аслан Бжьаниа ари азҵаара аӡбара дахаҵгылеит. Иазгәаҭатәуп араҟа илагала шырацәоу Жәлар Реизара адепутатс иҟаз Вахтанг Кәаланӡиа. Адгьыл, ԥсадгьылны иҟазҵо ауаа роуп. Сара араион ахадара ахьӡала абра аџьабаа збаз, иахьатәи абри аҭагылазаашьа ҟаларц азы иҟазҵаз ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Раԥхьаӡа инаргыланы абра ижәдыруоуп, ҳанеивагылалак иҳалымшакәа егьаҟаӡам. Абри абра ҿырԥшыган иоуп иахьа, абра рџьабаақәа рацәоуп абри аганахьала. Ахәбатәи апрезидент иџьабаақәа рацәоуп, иҭаацәа абри ауп, Аслан Гьаргь-иԥа иҭаацәа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абра аргылараҿ даара ацхыраара дуқәа ҟарҵеит. Иԥсҭа бзиахааит, абра ҳаазааҭгылан иаҳҳәеит, уи аԥхьа Вахтанг Кәаланӡиа, урҭгьы ҭаацәоуп абра, рџьабаақәа дууп ашкол аҿы аԥхьа, урҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Уи амышьҭахь аминистр, уаанӡатәи ҳминистр Габлиа Инал Соломон-иԥа абра доуп, ҭабуп хаҭала ҳәа шәасҳәоит. Есымшагьы аџьабаа дуӡӡақәа, араион, ҳашколқәа, ҳаҵарадырра аминистрқәа иахьа абра иоу аџьабаа дуӡӡа адырбалахьеит. Абри зегь зааҳҵо раԥхьаӡа инаргыланы, уаҵәтәи ҳԥеиԥш азоуп, ахәыҷқәа рзоуп, аҿар рзоуп, аҵарамш рымазааит, абзиара аамҭа Анцәа иақәыршәааит. Аныҳәа дрыԥшӡеит уи иалахәыз аԥсуа естрадатә шәаҳәацәеи акәашацәеи. Алиас Корсаиа, Ахрам Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра.